Saat pencobaan datang padaku, Engkaulah jawabanku. Saat ku berseru, nyata kuasa-Mu, Engkaulah harapanku. Saat pencobaan datang padaku, Engkaulah jawabanku. Saat ku berseru, nyata kuasa-Mu. Yesus, ku percaya. Yesus, ku percaya. Kau menyentuhku, menyembuhkanku. Yesus, ku percaya. Yesus, ku percaya. Yesus, ku percaya. Kau mengangkatku, memulihkanku. Yesus, ku percaya. Engkaulah harapanku. Saat pencobaan datang padaku, Engkaulah jawabanku. Saat ku berseru, nyata kuasa-Mu. Yesus, ku percaya. Yesus, ku percaya. 這聲基督徒會堂會友們平安。教會為會友準備網路上聚會服務。𠊎兜需要準備麼个呢？請選擇聚會時間，並按時參加。衫褲著好來，像愛上聖堂一樣。準備聖經佮簿筆，坐正來聽。毋好眠等，佮別樣活動。好好準備心參加聚會，積極參加崇拜活動，唱歌、企、坐，愛參加，愛好好聽道。係有奉獻，可以放落信封，以後轉交教會，或者用銀行戶口匯款。參加網路聚會到結束。家長們啊，愛帶領屋下細人參加主日學網路聚會。主耶穌祝福大家，阿們。 所有弟兄姊妹們平安，真係感謝上帝，今晡日自家等人仍然有恁好个機會，來到上帝个面前，自家等人可以敬拜、讚美上帝。Bapak Ibu sekalian, Shalom. Kita bersyukur karena di kesempatan pagi hari ini kita tetap diberikan kesempatan, kesehatan untuk boleh bersama-sama kita boleh memuji, menyembah Tuhan kita. Mari Bapak Ibu sekalian, kita bangkit berdiri. 所有弟兄姊妹們，自家等人站立起來，來進入默禱。我們的幫助係在乎依靠造天地者耶和華的名，維護他的忠誠，並沒有離開過他手所做一切的工。今日个崇拜，自家等人係奉聖父、聖子、聖靈三位一體个精神開始。阿們。Silakan duduk, Bapak Ibu sekalian，所有个弟兄姊妹們，自家等人愛唱詩讚美主，請坐。就係凡敬愛主的人到主前來，Yang cinta Tuhan datanglah。Yang cinta pada-Nya datang bersoraklah, sehati memuji Dia, sehati memuji Dia, menghadap takhta-Nya, menghadap takhta-Nya, menuju ke Sion, ke Sion tempat yang indah, kami menuju Sion, Sion indah kota Allah. 無論世上的人，任他默然無聲，單屬天父的兒女們，單屬天父的兒女們，總要稱頌主恩，總要稱頌主恩。今同心往聖山，美麗的，美麗的錫安，大家同心去往錫安，那美麗的錫安聖城。Intro kita nyanyikan kembali dalam bahasa Indonesia. Umatnya, gemarlah, hapus air matamu, tempuh jalan Imanuel, tempuh jalan Imanuel, sampai surga mulia, sampai surga mulia. Menuju ke Sion, ke Sion tempat yang indah, kami menuju Sion, Sion indah kota Allah. 今同心往聖山，美麗的，美麗的錫安，大家同心去錫安，那美麗的錫安聖城。弟兄姊妹們，自家等人用這個一兩分鐘來進入這個認罪禱告。Bapak Ibu sekalian, kita pergunakan waktu 1-2 menit, kita akan mengadakan doa pengakuan dosa kita di hadapan Tuhan. Mungkin melalui pikiran, perbuatan, perkataan, kita sudah berdosa kepada Tuhan atau kepada sesama kita. Mari kita datang di hadapan Tuhan. 主啊，求你赦免我一切的過犯，讓我今天早上白白來到你的面前，敬拜讚美你。天父上帝，𠊎等人真係滿心感謝你，因為你係愛𠊎等人的主，滿有慈愛憐憫的上帝。主啊，今晡日朝晨帶著謙卑的心，𠊎等來到若个面前，再次主啊，耶穌若个寶血可以潔淨𠊎等人，讓𠊎等人配搭來到若个面前來敬拜讚美你。主啊，真係感謝你，度過了一個禮拜，你也帶領𠊎等人。今晡日𠊎等可以來到若个面前敬拜讚美你。主啊，求你接納𠊎等人个敬拜，𠊎等人个歌聲來歌頌你。主啊，感謝你。這下時間𠊎等人也愛聽若个真理。主啊，求你幫助𠊎等人，聖靈分𠊎等人有智慧，能夠了解明白主的旨意。感謝你，天父上帝，聽𠊎等人个禱告，奉靠耶穌基督个聖名。阿們。所有弟兄姊妹們，再次自家等人起立，自家等人愛來宣告自家等人个信心。Bapak Ibu sekalian, sekali lagi kita bangkit berdiri, kita akan adakan pengakuan iman rasuli. 我信上帝，全能的父，創造天地的主。我信我主耶穌基督，上帝个獨生子，因聖靈感孕，由童貞女瑪利亞所生，在本丟彼拉多手下受難，被釘於十字架，受死埋葬，降在陰間。第三天從死人中復活升天，坐在全能父上帝的右邊，將來必從那裡降臨，審判活人死人。我信聖靈，我信聖而公的教會，我信聖徒相通，我信罪得赦免，我信身體復活，我信永生。阿們。請坐，所有个弟兄姊妹們，自家等人愛來再唱詩讚美上帝，就係自家等人唱這个認識主真快樂。Kita nyanyikan lagi pujian kepada Tuhan kita, yaitu Kenal Yesus Hatiku Senang. Kenal Yesus, hatiku senang, di dalam-Nya hidup manislah, ku diubah jauh dari dosa, hatiku senanglah. Hidup baru, sungguh ku senang, di dalam-Nya lebih manislah, ku diselamatkan oleh-Nya, hatiku senanglah. Sungguh senang, meski ada air mata, di dalam Yesus hatiku senanglah. Ia tebusku, hatiku senang, di dalam-Nya hidup manislah, ku berjalan menuju surga, hatiku senanglah. Intro kita nyanyikan kembali dengan bahasa Mandarinnya. 認識救主，就得著快樂，在主愛裡過甜美生活，行為改變，遠離眾罪惡，認識主真快樂。得新生命，在世真快樂，耶穌與我更親密結合，他的救恩今已賜給我，認識主真快樂。我有快樂，雖有眼淚仍快樂，耶穌在我心，我有真正快樂。罪蒙赦免，就得真快樂，我有價值，有意義生活，奔走在路，往榮美天國，認識主真快樂。我有快樂，雖有眼淚仍快樂，耶穌在我心，我有真正快樂。罪蒙赦免，就得真快樂，我有價值，有意義生活，奔走在路，往榮美天國，認識主真快樂，認識主真快樂，認識主真快樂。弟兄姊妹們，接下去自家等人愛看一段个聖經。今晡日朝晨自家等人所愛看來讀个呢，就係舊約聖經詩篇第7篇3到5節。Bapak Ibu sekalian, kita akan baca sebagian firman Tuhan pagi hari ini. Kita membaca kitab Perjanjian Lama, Mazmur pasal 7, bahasa Indonesia dalam ayat 4 sampai 6. 詩篇第7篇3到5節。查到以後，弟兄姊妹們，自家一齊來讀。詩篇第7篇3到5節。耶和華我的上帝啊，我若行了這事，若有罪孽在我手裡，我若以惡報那與我交好的人，連那無故與我為敵的人，我也咒了他，就任憑仇敵追趕𠊎，直到嘴上，將我的生命踏在地下，使我榮耀歸回歸灰塵。阿們。弟兄姊妹們，自家等人來預備心，愛聽上帝个話。一片預備心，自家等人來唱詩讚美上帝，就係Ku Berharap Kepada-Mu. Bapak Ibu sekalian, kita persiapkan hati kita untuk mendengarkan kebenaran firman Tuhan yang pagi hari ini akan disampaikan oleh Bapak Yuki Chandra. 弟兄姊妹們，自家等人預備心來唱詩讚美上帝。你是我主，我的盼望。由曾麗能弟兄為自家等人來證道。 Ku berharap kepada-Mu, Kau perlindungan dan kekuatanku. Ku berdoa kepada-Mu, Kau tanduk keselamatanku. Kaulah Tuhanku, Kaulah Rajaku, Kaulah benteng dan perisaiku. Hatiku rindu menyenangkan-Mu, ku sembah sujud kepada-Mu. 用華語自家等人來唱第二節。 你是我主，我的盼望，你是我的避難所和力量。我要向你懇切祈求，你是我拯救之神。你是我的主，你是我的王，你是我高台和盾牌。我的心渴想，要討你喜悅，我真心向你舉下下拜。 Intro, kita nyanyikan lagi pujian ini dalam bahasa Mandarin. 自家等人再用華語來唱。 你是我主，我的盼望，你是我的避難所和力量。我要向你懇切祈求，你是我的拯救之角。你是我的主，你是我的王，你是我高台和盾牌。我的心渴想，要討你喜悅，我真心向你舉下下拜。Kaulah Tuhanku, Kaulah Rajaku, Kaulah benteng dan perisaiku. Hatiku rindu menyenangkan-Mu, ku sembah sujud kepada-Mu, ku sembah sujud kepada-Mu, ku sembah sujud kepada-Mu. 把時間交分主僕，就係曾麗蓮弟兄為自家等人來證道。 各位親愛弟兄姊妹，大自家主裡平安。 Shalom, saudara-saudari yang terkasih di dalam Tuhan. 𠊎等來今晡日讀兩段，兩節个經文，就係記載在提摩太後書第4章。 Kita akan membaca dua ayat firman Tuhan dari 2 Timotius pasal yang keempat. 第7到第8節，𠊎等恁樣來讀分大自家聽。那美好个仗我已經打過了，當跑的路我已經跑盡了，所信的道我已經守住了。從此以後，有公義的冠冕為我存留。 Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil pada harinya. 各位，𠊎等低頭禱告。 Mari kita tundukkan kepala, kita berdoa. 阿爸父神，𠊎等已經讀了你个話。 Bapa Surgawi, kami telah membaca firman-Mu. 求你藉著保羅所講个該兩節个經文來勉勵𠊎等人每一位。 Biarlah melalui dua ayat perkataan Paulus dalam firman Tuhan ini boleh menasihati kami. 讓𠊎等人能夠懂得仰般來走完𠊎等剩下日子。 Sehingga kami boleh mengerti apa yang harus kami lakukan pada hari-hari di depan kami. 好叫𠊎等人活著个時候，𠊎等能夠榮神益人。 Sehingga pada saat kami hidup, kami boleh sungguh memuliakan nama Tuhan. 使用你兩位軟弱無用个你个僕人。 Kiranya Tuhan memakai dua hamba-Mu yang lemah. 你使用佢等人來把你个心意話知弟兄姊妹。 Pakailah mereka mulai menyampaikan maksud hati Tuhan kepada jemaat-Mu. 也求聖靈加添分𠊎等力量，能夠實行你个話，在𠊎等生活同侍奉項。 Roh Kudus juga memberikan kekuatan kepada kami untuk melakukan firman-Mu di dalam kehidupan kami. 聽𠊎等禱告，奉耶穌个名求。 Tuhan, tolong dengar doa kami, demi nama Tuhan Yesus kami berdoa. 阿們。 Amin. 各位親愛弟兄姊妹，𠊎毋知得世界上還有麼人比保羅更有資格講以上个該兩節經文呢？ Saudara sekalian, saya tidak tahu di dunia ini siapakah yang lebih layak daripada Paulus untuk menyampaikan dua ayat firman Tuhan ini. 使徒保羅講：「該美好个仗我已經打過了。」 Paulus mengatakan bahwa dia telah melakukan, mengakhiri pertandingan yang baik. 當跑个路我已經跑盡了。 Aku telah mencapai garis akhir. 所信个道我已經守住了。 Dan aku telah memelihara iman. 從此以後有公義个冠冕為我存留。 Dan sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku. 保羅實在在傳福音个事情項受盡了苦。 Kita tahu Paulus di dalam pemberitaan firman Tuhan menghadapi banyak begitu kesusahan. 保羅自己佢也講，佢受了恁多、恁多、恁多个苦。 Paulus sendiri mengatakan bahwa dia mengalami begitu banyak sekali penderitaan. 佢為了傳福音，佢曾經幾多次分人放在監房肚个。 Demi memberitakan firman, dia berapa kali dipenjarakan. 佢分猶太人用鞭來鞭打佢幾多次。 Dan dia pernah dipukul oleh orang-orang Yahudi, pukul berapa kali. 佢分人家用石頭擲佢，爭閃死忒。 Dan dia pernah dilempari dengan batu, hampir mati. 佢話𠊎遇到過江河个危險。 Dan pernah juga menghadapi bahaya di laut. 海中个危險。 Bahaya di laut. 佢話𠊎曾經三次坐船，船壞忒。 Pernah tiga kali naik perahu dan mengalami karam. 該船在大海肚裡漂流一日一夜。 Dan kapal itu berada di laut selama satu hari satu malam. 佢話𠊎受到恁多恁多个苦，𠊎有時又飢又渴。 Dia berkata, "Saya mengalami banyak penderitaan, kadang saya merasa lapar dan haus." 𠊎赤身露體。 Saya merasa berada dalam keadaan telanjang. 有時候也睡毋得目。 Ada kalanya juga susah tidur. 麼个緣故保羅佢受了恁多个苦，真係係𠊎等人毋能夠忍受个苦。 Nah, kita lihat semua penderitaan yang dialami Paulus sungguh mungkin kita tidak bisa hadapi. 但係保羅做麼个佢能夠忍得呢？ Mengapa Paulus bisa bertahan terus sampai berikutnya? 佢仰般能夠為主个福音，能夠走完該隻恁辛苦个道路呢？ Bagaimana dia bisa menjalani kehidupan yang sulit ini demi memberitakan Injil? 因為聖經話𠊎等聽，保羅講：「𠊎相信𠊎所信个係麼人。」 Karena Paulus berkata, "Saya percaya siapa yang saya percaya itu." 意思就係講，佢保羅佢清楚明白，佢所相信个係創造天地萬物个主。 Artinya, Paulus berkata, dia yakin yang dia percaya adalah Tuhan yang menciptakan alam semesta ini. 係𠊎兜神，係𠊎兜人个救主，係𠊎兜人个山寨，係𠊎兜盾牌。 Adalah Tuhan kita, adalah penyelamat kita, adalah gunung batu perlindungan kita. 那，然後保羅佢話：「𠊎知得𠊎信个係麼人。」 Paulus berkata, "Saya tahu siapa yang saya percaya itu." 第二點，保羅仰能夠忍受恁多恁多个苦難呢？ Yang kedua, mengapa Paulus bisa bertahan di dalam segala penderitaan ini? 保羅佢仰般講呢？佢話：「𠊎清楚，𠊎愛做麼个。」 Paulus berkata, "Saya sungguh tahu dengan jelas apa yang saya lakukan." 所以講，佢保羅佢知得佢个神揀選佢，愛向外邦人，愛向猶太人，向君王來傳神个福音。 Dia tahu Tuhan telah memanggil dia, memilih dia untuk memberitakan Injil kepada orang Yahudi, non-Yahudi, para raja, kepada mereka semua. 神甚至話佢講：「你愛為了𠊎名，你愛受恁多个苦。」 Bahkan Tuhan berkata, "Engkau akan menderita demi namaku." 保羅做麼个能夠受得？第三个原因， Alasan ketiga mengapa Paulus bisa bertahan di dalam penderitaan itu adalah 佢以前佢係迫害信耶穌个人呢。 Dulu dia adalah penganiaya orang-orang Kristen. 這下佢傳福音，佢為了福音，為了耶穌，佢分人家迫害。 Nah, sekarang sebaliknya, demi memberitakan Injil, dia dianiaya oleh orang lain. 所以當保羅分人家放在監房肚，當保羅佢分人家鞭打，佢受恁多苦个時候， Nah, jadi pada saat Paulus di penjara, dia dicambuk, dia menderita begitu banyak penderitaan. 𠊎想吼，該時候保羅佢會講：「𠊎差毋多自作自受哦，𠊎麼个緣故𠊎去迫害該兜信耶穌个人呢？今晡日，𠊎變到為了福音，𠊎分人家來迫害。」 Saya pikir itulah yang dulu pernah saya lakukan dan inilah akibatnya. Dulu saya pernah menganiaya dan sekarang saya demi memberitakan Injil Kristus, saya mengalami begitu banyak penderitaan. 麼个緣故保羅佢有恁堅定个信心來走完佢侍奉个道路？ Alasan apakah yang membuat Paulus begitu punya kepercayaan yang teguh untuk menjalani kehidupan pelayanannya itu? 因為佢經歷了神。 Karena dia telah mengalami Tuhan. 𠊎兜人從聖經項，𠊎兜人認識𠊎兜人所信个神係麼个。 Di dalam firman Tuhan kita mengenali siapa Tuhan yang kita percaya itu. 但係𠊎兜人在生活項，𠊎兜人有無經歷神个同在，經歷神个能力？ Tetapi di dalam kehidupan kita, kita tidak mengalami kekuatan dan penyertaan Tuhan. 當神愛使用保羅个時候， Pada saat Tuhan ingin memakai Paulus, 該時候保羅佢還毋認識耶穌係麼人。 Waktu itu dia masih belum mengenal siapakah Yesus. 佢還拿了文書到大馬色路，愛去該城肚个，去把該兜信耶穌个人捉來放在監房肚。 Dia mendapatkan surat dan dia menuju Damsyik kota itu untuk menangkap orang-orang Kristen. 當佢在半路个時候，天上有大光照到佢，佢就仆倒在地項。 Dan di tengah jalan ada sinar menyinari dia dan dia rebah ke tanah. 有聲音對佢講：「掃羅，掃羅，你做麼个迫害𠊎？」 Dan ada suara mengatakan, "Saulus, Saulus, mengapa engkau menganiaya aku?" 掃羅就係保羅，佢話：「你係麼人？」 Saulus berkata, "Siapakah engkau?" 該聲音講：「𠊎就係你所逼迫个耶穌。」 Suara itu berkata, "Akulah Yesus yang engkau aniaya itu." 保羅企來以後，佢眼中盲忒，看毋到東西。 Jadi pada saat Paulus berdiri, matanya buta, tidak bisa melihat. 人家牽穩佢个手，來到大馬色城肚个。 Orang-orang menggandeng tangannya masuk ke kota Damsyik. 聖經講佢3日3夜，佢眼中看毋到。 Alkitab mengatakan 3 hari 3 malam dia tidak bisa melihat. 聖經講佢無食無喝。 Dikatakan dia tidak makan dan tidak minum. 佢開始禱告。 Dan dia di sana berdoa. 聖經無講𠊎兜聽佢禱告麼个內容。 Firman Tuhan tidak mengatakan apa yang dia doakan. 但係𠊎兜可以推測，保羅佢的確很後悔，𠊎做麼去迫害該兜信耶穌个人呢？ Mungkin kita bisa mengira dia pasti akan berkata, "Mengapa saya mau menganiaya orang-orang Kristen itu?" Dia begitu menyesal. 今晡日𠊎就受到報應咯。 Sekarang saya mendapatkan balasannya. 𠊎今晡日个耶穌來刑罰𠊎，𠊎今下盲眼了哦。 Sekarang Yesus telah menghukum saya dan saya menjadi buta. 3日3夜。 3 hari 3 malam. 就好像當年那個Nabi Nuh, Yunus. Nabi Yunus ya. Ya, seperti Nabi Yunus. 喊到麼个？約拿，吼， Ya, 對毋住。Seperti Nabi Yunus. 約拿，3日在魚个肚屎肚个，佢个禱告。 Ya, seperti Yunus yang berada dalam perut ikan di dalam 3 hari 3 malam di dalam berdoa. 𠊎相信保羅佢3日佢个看毋著个時候，佢話神啊，𠊎向你應許哦，你分𠊎眼珠看得著以後，你愛𠊎做麼个，𠊎都聽從你，聽你个話哦。 Di saat itu Paulus berkata, "Ya Tuhan, jikalau Engkau memulihkan aku, apa yang Engkau mau saya kerjakan, aku akan kerjakan." 所以佢經歷了神个能力。 Jadi dia telah mengalami kuasa Tuhan. 最後神醫治佢，佢眼珠恢復了。 Akhirnya Tuhan menyembuhkan dia, matanya dipulihkan. 各位親愛弟兄姊妹，𠊎兜人有無經歷神个同在？ Saudara sekalian, apakah kita telah mengalami penyertaan Tuhan? 今晡日𠊎兜人在一隻恁特別个時候，就係講𠊎兜人个地球項有所謂个COVID-19，就係講病毒。 Kita tahu kita saat ini berada di masa yang khusus di mana seluruh dunia mengalami yang namanya pandemi virus COVID-19 itu. 𠊎兜當中有麼人因為被感染了个病毒，然後你在家肚个，還有你去个隔離，或者你到醫院去个治療个，有無？ Siapakah di antara kita adakah yang terpapar virus COVID dan mungkin isolasi di rumah atau yang pergi ke rumah sakit? Apakah ada? 感謝主，𠊎相信你這段時間係你禱告最懇切、懇切个時候。 Saya puji Tuhan, saya percaya di masa-masa itulah saya pikir doa kalian, doa saudara-saudari adalah doa yang paling intim dengan Tuhan. 个時候你在生死一線間。 Itu adalah seperti di masa antara hidup dan mati. 所以你禱告最迫切，你話神啊，神啊，神啊，你救𠊎啊，你救𠊎啊，你延長𠊎生命，你醫治𠊎啊，為世界上無忒效藥。 Masa itulah kita yang paling tekun berdoa, "Ya Tuhan, tolonglah aku, Tuhan, sembuhkanlah aku," karena tidak ada obat untuk menyembuhkannya. 啊，該時候你好了以後呢，你就經歷了耶穌个醫治，𠊎兜主愛惜你，醫治了你。 Nah, setelah Anda sembuh, di sanalah mengalami penyembuhan dari Tuhan. Tuhan mengasihi kita semua. 美國有一位恁出名个牧師，喊做Stephen Furtick。 Di Amerika ada seorang pendeta yang terkenal bernama Stephen Furtick. 該Furtick牧師呢，佢个教會每隻禮拜有25000个人來聽佢講道。 Nah, Pendeta Stephen Furtick ini di gerejanya setiap minggu ada sekitar 25.000 orang yang datang ke gerejanya. COVID人家毋曉去教堂喲。 Tetapi karena COVID, sehingga orang-orang tidak bisa datang ke gereja. 恁多人就跈上網，網項來聽佢講道。 Nah, kemudian banyak orang yang mengikuti khotbahnya lewat internet. 今晡日因為COVID呢，有100萬个人每隻禮拜來聽Furtick講道。 Nah, tapi karena COVID ini, setiap minggu di internet ada sekitar 1 juta orang yang menyaksikan khotbah Pendeta Furtick ini. 該隻Furtick牧師呢，佢講了一句恁出名个話。 Nah, Pendeta Furtick ini mengucapkan satu kalimat yang terkenal. 佢話麼个喊做信心呢？ Dia berkata, apakah yang disebut dengan iman? 信心就係𠊎兜依靠𠊎兜个神。 Iman, kita berkata kita mengandalkan, percaya kepada Tuhan. 麼个係信心个敵人呢？ Tetapi apakah musuh dari iman itu? 毋係講無信心。 Bukan tidak ada iman. 佢話信心个敵人就係講確定有把握。 Musuh dari iman itu adalah keyakinan, ada jaminan. 當你有把握个時候，你毋需要耶穌，你也毋需要用信心來靠佢。 Pada saat Anda memiliki keyakinan atau jaminan, tidak mau lagi datang mengandalkan Yesus dalam iman kita. 你每日生活，你有錢，你可以買食物來食，哈，可以，你可以睡目，你根本毋需要信心來靠耶穌，你都能夠得到該兜，係無啊？ Dalam kehidupan kita, kita punya uang untuk membeli apa yang kita butuhkan, kita capek, kita bisa istirahat, kita sama sekali tidak butuhkan iman kepada Tuhan Yesus untuk menolong kita. 所以慢慢信心無，最後毋會來教堂个。 Jadi pada akhirnya iman pun tidak ada dan tidak mau datang ke gereja lagi. 恁多歐洲、美國个該兜教堂呢，以前恁多人呢，坐得滿滿个千百人个教堂，根本就無人來教堂。 Gereja-gereja yang dulu begitu penuh dan banyak di Amerika dan Eropa sekarang menjadi kosong dan tidak ada yang datang ke gereja. 生活好个，一切，還有政府安排得妥妥當當。 Karena kondisi kehidupan sudah baik, pemerintah sudah mengatur semuanya dengan baik. 所以恁多教堂呢，已經恁少人來，就剩下老伯、老伯姆該兜恁樣幾个人來教堂。 Jadi gereja sudah kosong dan hanya orang-orang tua yang datang ke gereja untuk beribadah. 下一代毋會來。 Banyak sekali yang tidak mau datang lagi. 因為來教堂無需要。Karena mereka merasa tidak perlu untuk datang gereja. 啊，𠊎衣食住行麼个都夠啊。 Karena di dalam kehidupannya apa saja sudah cukup. 所以單單一隻法國最少有2800間个教堂呢，因為毋曉還个maintenance个保養費，拿來拆忒去啊。 Nah, di negara Prancis ada sekitar 2.800 gereja yang tidak bisa membayar biaya maintenance, akhirnya dibongkarlah gereja itu. 當韓國人恁苦个時候， Pada saat negara Korea di dalam kondisi penderitaan, 從1巴仙个人信耶穌，後來增加到40巴仙个人信耶穌。 Dari 1% orang yang percaya Tuhan meningkat sampai 40% orang percaya Tuhan Yesus. 但係今晡日南韓恁富裕啊， Tetapi sekarang Korea Selatan begitu maju, 恁進步啊，今仔日假如愛美容呢，你就全世界第一就去南韓个美容。 Sekarang ini kalau ada orang yang ingin perawatan kecantikan, tempat pertama adalah Korea Selatan. 那，人家毋需要耶穌个。 Memang orang-orang tidak membutuhkan Yesus lagi. 這兜基督徒呢，佢个下一代，佢个細人呢，毋會來教堂。 Nah, generasi berikutnya dari orang-orang Kristen itu tidak mau lagi datang ke gereja. 佢兜人調查呢，在100個基督徒个家庭當中呢，啊，在正有3個巴仙个細人愛去教堂。 Nah, mereka mengadakan survei, dikatakan dari 100 keluarga orang Korea ini hanya tiga orang, tiga keluarga yang mau, anak-anaknya mau datang ke gereja. 100個人，97個人，佢毋會去教堂个。 Dari 100 orang, 97 orang tidak mau datang lagi ke gereja. 所以有个時候，神分𠊎兜人在一隻無確定，在一隻無把握个時候，所以讓𠊎兜人來仰望神。 Jadi Tuhan memberikan kita di satu masa yang penuh dengan ketidakpastian ini supaya kita berharap kepada Tuhan. 今擺有个COVID係啊，有个病菌，𠊎兜看到恁多生理毋能夠再做下去。 Nah, kita lihat sekarang pada masa pandemi ini banyak bisnis yang tidak bisa lagi berjalan. 𠊎有朋友佢做konveksi个，佢話毋做欸，關關欸，𠊎問佢做麼个，佢話該兜工人來，驚怕會把COVID个病菌帶來哦，毋敢做欸。 Nah, teman saya juga berkata, saya kerja konveksi sudah tidak berani untuk melakukan lagi karena takut para pekerja datang membawa COVID di dalam tempat kerja saya. 恁多个生理毋能夠再做下去。 Banyak usaha bisnis tidak bisa terus berjalan lagi. 以前恁有把握，每隻月都有錢入息。 Nah, dulu begitu ada jaminan tiap bulan pasti ada uang masuk. 今下呢，食老本了，無生理做。 Ya, memakan uang tabungan yang lama karena tidak ada lagi usaha yang bisa dilakukan. 啊，𠊎兜毋確定，𠊎兜無把握个時候，就係𠊎兜尋求神，用信心來依靠神个時候。 Nah, di masa ketidakpastian tanpa jaminan inilah kita menggunakan iman kita untuk sungguh-sungguh mengandalkan Tuhan kita. 𠊎感謝主，𠊎在事業項爭閃了忒。 Saya juga puji Tuhan, di dalam bisnis saya hampir saja saya mengalami kebangkrutan dalam usaha saya. 所以神救𠊎一次一次一次一次，讓𠊎從破產个邊緣有神蹟發生，變到𠊎知得𠊎个神係復活个神。 Tuhan berkali-kali menyatakan mujizat menolong saya di tepi kebangkrutan itu, sehingga kita bisa melihat bahwa Tuhan kita adalah Tuhan yang hidup, yang bangkit itu. 𠊎兜个神，𠊎經歷了佢係從無變有个神。 Saya telah mengalami bagaimana Tuhan adalah Tuhan yang membuat yang tidak ada menjadi ada. 𠊎兜神在無可能个時候，再起無難成个事。 Nah, saya melihat bahwa bagaimana Tuhan di tengah-tengah ketidakmungkinan itu, tidak ada yang mustahil bagi Dia. 保羅今晡日神分𠊎兜看到佢係一隻實行神个話語，係一隻侍奉神，一隻恁好个模範。 Nah, kita melihat Paulus sebagai sebuah teladan dari seorang tokoh yang melaksanakan firman Tuhan, yang melakukan pelayanan bagi Tuhan. 神造𠊎兜放在个地球項，分𠊎兜幾十年个命呢，就愛𠊎兜有做兩件事情。 Nah, Tuhan meletakkan kita di dalam dunia ini berapa puluh tahun, ingin kita melakukan dua hal. 第一，就愛𠊎兜人盡心、盡性、盡意、盡力來愛神。 Yang pertama adalah kita harus mengasihi Tuhan dengan segenap hati, jiwa, dan kekuatan kita kepada Tuhan. 第二，就愛𠊎兜人愛世界所有个人，好像愛𠊎兜自己一樣。 Yang kedua adalah kita harus mengasihi orang-orang lain sesama kita seperti kita mengasihi diri sendiri. 保羅係在這一方面係一隻模範，值得𠊎兜人學習。 Nah, Paulus di dalam sisi itu adalah merupakan teladan yang layak kita untuk teladani dan pelajari. 𠊎兜可能有人講，哇，𠊎無麼个條件哦，𠊎又恁窮又無錢哦，𠊎又無才學哦，𠊎又 𠊎無麼个東西可以來做主工啊，𠊎做平信徒就好啊。 Mungkin kita berkata, "Saya tidak punya uang, saya tidak punya bakat, talenta apa-apa, saya tidak bisa bekerja untuk Tuhan, ya saya menjadi jemaat Tuhan yang biasa-biasa sajalah." 但係該幾十年在地上短暫个生活呢，決定𠊎兜人將來到永恆个時候，𠊎兜會受審判，𠊎兜得獎賞，或者𠊎兜人得到懲罰。 Tetapi masa yang begitu singkat, berapa puluh tahun ini, apa yang kita lakukan menentukan apa yang nanti di kekekalan kita nanti dapatkan. Apakah kita mendapatkan mahkota hadiah ataupun mendapatkan penghakiman. 各位，假如𠊎兜人認為𠊎兜人恁本事、恁有才華、恁有恩賜、恁了不起，神毋會用𠊎兜人。 Kalau jika kita merasa diri sendiri begitu banyak bakat, begitu hebat, Tuhan tidak memakai kita. 有一次个主日學老師佢話：「同學們，佢話𠊎問你等人，你等描述一下你等所相信个神係仰般个神。」 Suatu hari, seorang guru sekolah minggu bertanya kepada anak-anak sekolah minggu, "Coba kalian gambarkan siapakah Tuhan yang engkau percayai itu?" 有一隻醫生呢，細人佢就恁樣講，佢話𠊎等神呢係大能个醫生，佢用手一摸，瞎眼个能夠看到，耳聾个能夠聽到，翹腿个能夠行走。 Seorang anak dokter, dia mengatakan bahwa Tuhan kita adalah dokter yang ajaib. Dengan sekali tangannya memegang atau menjamah, yang buta melihat, yang lumpuh berjalan, yang tuli mendengar. 有一律師个細人，佢就恁樣講。 Seorang anak pengacara berkata demikian. 佢話𠊎等神呢係一隻大法官，佢將來愛來審判世界。 Berkata, "Tuhan kita adalah hakim yang agung yang suatu kali akan menghakimi dunia ini." 一隻武打名聲个細人呢， Seorang orang ahli silat atau ahli kungfu. Ya, atlet, Atlet. 那，佢講麼个呢？哇，佢話个神啊，係功夫恁狠、恁厲害个名聲。 Dia berkata, "Tuhan kita adalah orang yang ahli, yang begitu hebat di dalam bela diri." 佢能夠使大海有海嘯出來，還有地震啊，天崩地裂，哇！ Dia bisa mendatangkan ombak, gempa bumi, dan sebagainya. 有一隻細人呢，輪到佢个，佢流淚。 Dan seorang anak pada saat tiba gilirannya, dia meneteskan air mata. 佢話𠊎等个神呢，係撿破漏个。 Dia berkata, "Tuhan kita adalah seorang pemulung." 哇，大自家嚇到欸。 Semua begitu terperanjat. 有麼人講佢个神係撿破漏个呢？ Siapakah yang bisa mengatakan Tuhan kita adalah Tuhan yang pemulung? 該細孻仔佢話，𠊎父母養𠊎个時候，出生呢，把𠊎放在垃圾桶肚。 Ya, pada saat saya dilahirkan, orang tua saya meletakkan saya di tong sampah. 𠊎養母把𠊎領到欸，帶轉屋下，同𠊎洗淨欸，分𠊎食，分𠊎住，養𠊎到今晡日。 Nah, ibu angkat sayalah yang mengangkat saya, membersihkan saya, memberikan saya makan, membesarkan saya sampai saat ini. 所以𠊎等个神呢，就好像恁樣欸，係撿破爛呢。 Jadi Tuhan saya, Tuhan kita adalah seperti pemulung yang memungut barang rongsokan itu. 各位親愛弟兄姊妹，你、我、你、𠊎都係破銅爛鐵。 Saudara sekalian, Anda dan saya, kita semua adalah barang-barang rongsokan itu. Barang rongsokan，𠊎兜莫愐到𠊎自家恁本，𠊎兜恁本事。 Jangan mengira kita semua adalah orang yang hebat. 𠊎兜人毋能夠做麼个。 Kita semua tidak bisa melakukan apa-apa. 𠊎兜都係無用个。 Kita adalah orang yang tidak berguna. 𠊎兜時常做錯事情。 Kita seringkali berbuat kesalahan. 但係神佢把𠊎兜人拈起來。 Tapi Tuhan telah mengangkat, mengadopsi kita. 用耶穌基督个血把𠊎兜洗淨个。 Dengan darah Kristus yang kudus telah membersihkan kita. 然後佢使用𠊎兜人。 Kemudian Ia memakai kita. 各位，𠊎在聖經肚𠊎發現到恁多恁多為神做了恁多大工作个人。 Di dalam Alkitab saya menemukan banyak tokoh-tokoh yang melakukan perbuatan besar bagi Tuhan. 佢兜人都係恁多缺點个人。 Mereka juga semua orang yang memiliki kelemahan. 所以莫講𠊎窮哦，𠊎無能力哦，𠊎毋曉哦，𠊎無學問哦，毋好講該兜話。 Jangan berkata, "Saya miskin, saya tidak bisa, saya tidak berpendidikan," dan sebagainya. 𠊎兜根本就係無用个人。 Nah, kita pada dasarnya memang adalah orang yang tidak berguna. 但係神使用𠊎兜人。 Tetapi Tuhan memakai kita. 神愛使用𠊎兜人。 Tuhan ingin memakai kita. 問題係𠊎兜願意毋願意來分神使用。 Masalahnya adalah apakah kita bersedia dipakai oleh Tuhan. 𠊎有一位恁得力个助手。 Saya memiliki seorang pembantu。 Pembantu yang baik。 佢真正係，今晡日呢，佢又忠心，又恁誠實，恁認真來做工。 Dia adalah seorang pembantu yang jujur, setia, dan sungguh-sungguh melakukan pekerjaannya. 𠊎在買到地恁多sengketa，sengketa打官司，通通佢同𠊎料理。 Banyak hal yang masalah-masalah sengketa di dalam bisnis saya, dia yang membantu saya mengurusnya. 哇，有一次佢恁頭痛个，佢話，𠊎想毋愛做哦。 Suatu kali dia sudah merasa pusing sekali dan berkata, "Saya sudah tidak mau bekerja lagi." 𠊎講，無人家能夠代你。 Dia bilang, "Saya berkata, tidak ada orang yang bisa menggantikan kamu." 你毋愛做，𠊎就走去Balikpapan住哦。 Jika engkau tidak mau bekerja, nah, saya tinggal di Balikpapan. 那，佢以前係大流氓。 Dia dulu adalah seorang preman. 那，preman，真係，人家畏死佢哦。 Orang-orang semua tidak suka dengan dia. 那，佢在5年多前，佢結婚个時候， Dia menikah di tahun 5 tahun yang lalu。 5 tahun yang lalu。 那，去餐館个時候，有恁多親朋親戚該兜親朋好友來參加婚禮。 Waktu itu begitu banyak saudara sanak famili datang menghadiri. 佢阿爸來到𠊎面前。 Ayahnya datang ke hadapan saya. 佢話𠊎个倈子啊，aduh，以前啊，𠊎畏死佢哦，麼人愛𠊎毋愛哦，該隻倈送分人家，送分人家。 Saya berkata, "Dulu anak ini saya tidak mau, orang mau saya kasih ke orang lain." 𠊎毋識聽過有人家在婚禮个項話佢倈仔，以前个無用嘿，𠊎愛丟忒佢，麼人愛去拈起來，分佢。 Saya tidak pernah mendengar di dalam pernikahan seorang ayah mengatakan bahwa dulu anaknya itu dia tidak mau, dia tolak dan dia mau berikan kepada orang lain. 但係主耶穌拈起來。 Tetapi Tuhan Yesus telah mengangkat dia. 今晡日佢對傳福音恁有心。 Sekarang ini dia begitu bersemangat, memiliki hati untuk mengabarkan Injil. 各位，你𠊎都係破銅爛鐵。 Saudara sekalian, Anda dan saya, kita semua adalah barang-barang rongsokan itu. 但係耶穌愛使用𠊎兜人。 Tapi Tuhan ingin memakai kita. 所以𠊎兜求主幫助𠊎兜人，讓𠊎兜人能夠像保羅一樣，𠊎兜盡心、盡意、盡力、盡性來愛𠊎兜神。 Biarlah kita seperti Paulus, kita bisa mengasihi Tuhan dengan segenap jiwa, hati, kekuatan kita. 然後𠊎兜人能夠愛人，好像愛𠊎兜自己一樣。 Dan kita juga bisa mengasihi sesama kita seperti mengasihi kita diri sendiri. 當𠊎兜人走完人生个道路个時候， Pada saat kita telah mengakhiri kehidupan kita dalam dunia ini, 𠊎兜好像保羅恁樣講：「那美好个仗我已經打過了。」 Kita bisa seperti Paulus mengatakan, "Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik." 那當跑的路，我已經跑盡了。 Aku telah mencapai garis akhir. 那當信个道，我已經守住了。 Dan aku telah memelihara iman. 也從此以後，有公義个冠冕為𠊎兜人存留。 Dan sekarang ini ada mahkota kebenaran yang tersedia bagi kita. 求主幫助𠊎兜人。 Kiranya Tuhan menolong kita semua. 讓𠊎兜人本來係破銅爛鐵个。 Biarlah kita dulu yang adalah orang-orang barang-barang rongsokan itu. 親愛个破銅爛鐵弟兄姊妹們，包括𠊎。 Wahai para barang rongsokan, termasuk saya. 讓𠊎兜人交分主，主用寶血把𠊎兜洗淨个。 Biarlah kita serahkan kepada Tuhan dan Tuhan dengan darah-Nya yang kudus menyucikan kita. 讓𠊎兜人每一個人能夠在將來為主做更多、更大、更美个事情。阿們。 Biarlah kita setiap kita terus dipakai Tuhan untuk ke depan kita melakukan begitu banyak hal yang menyenangkan, memuliakan Tuhan. 𠊎兜人還活著个時候，𠊎兜愛對福音有貢獻。 Pada saat kita masih hidup, kita harus berkontribusi di dalam pemberitaan firman Tuhan. 你莫講𠊎今晡日還欠人家錢，𠊎今晡日𠊎細人還吂大，𠊎今晡日𠊎厝个屋還細，愛等𠊎環境蓋好以後，𠊎正來侍奉，這魔鬼个謊言、騙話。 Jangan menunggu kita berkata, "Saya sekarang masih tidak punya uang, anak saya masih kecil, saya masih banyak masalah, saya belum mau menyampaikan firman Tuhan." Itu adalah sebuah kalimat bohong. 𠊎兜係不知个，耶穌愛𠊎兜人。 Kita harus tahu Tuhan Yesus mengasihi kita. 求主幫助𠊎兜人。 Kiranya Tuhan menolong kita. 把𠊎兜人獻在主个面前。 Biarlah kita dipersembahkan di hadapan Tuhan. 𠊎兜人能夠為佢做更多、更大、更美个事工。 Kita bisa melakukan pekerjaan lebih besar, lebih indah bagi Tuhan. 𠊎兜低頭禱告，𠊎兜請宋長道來禱告。 Kita tundukkan kepala, mari kita berdoa. Ya Bapa kami yang mengasihi kami, kami datang bersyukur kepada-Mu. 愛𠊎兜个神，𠊎兜來到你面前，𠊎兜愛感謝你。Lewat firman-Mu telah menggerakkan hati kami, ya Tuhan. 你个話語已經來幫助了、感動了𠊎兜。 Telah mengingatkan kami bahwa kami adalah pada dasarnya orang-orang yang telah mendapatkan belas kasihan Tuhan yang begitu besar. 𠊎兜人係能得到神你恁大恁大恩典。 Kami yang tidak ada apa-apanya, kami adalah barang rongsokan ini telah Tuhan mau angkat, Tuhan mau terima menjadi anak-Mu. 𠊎兜人一無所有，𠊎兜真正个破銅爛鐵，神啊，你愛提拔𠊎兜人，你既然愛使用𠊎兜人。 Kiranya Tuhan terus ingatkan kami agar kami boleh sungguh memakai sisa hidup kami itu demi kemuliaan Tuhan. 讓𠊎兜人真係把𠊎兜剩下年日，𠊎兜人交在主个手中，求主來使用。 Biarlah kami rela dipakai Tuhan untuk melakukan pekerjaan Tuhan yang lebih besar 讓𠊎兜人願意把自己交分主，𠊎兜人為主能夠做到更多、更大、更美个事工。 Ya Tuhan, kami tahu kami tidak bisa melakukannya sendirian. 神啊，𠊎兜知得𠊎兜毋能夠自己做麼个事情。 Kami butuh Tuhan, kami butuh Roh Kudus yang menolong kami. 𠊎兜需要神，需要神你个聖靈來幫助𠊎兜。 Kami tahu yang harus kami miliki adalah kerelaan hati untuk melakukannya. 𠊎兜主要个係𠊎兜人有一隻个願意个心來為主做。 Kerelaan hati untuk berkontribusi di dalam pemberitaan Injil. 讓𠊎兜人願意，有願意个心，𠊎兜人能夠為福音有所貢獻。 Agar nama Tuhan dimuliakan. 讓神你自己个名得到榮耀。 Semakin banyak orang datang kepada Tuhan. 更多人能夠吸引來到主个面前。 Secara khusus di tengah-tengah masa pandemi yang tidak menentu ini. 尤其在𠊎兜个病毒肆虐个時候。 Biarlah kami memakainya sebagai masa untuk lebih lagi mendekatkan diri kepada Tuhan, lebih lagi mengalami Tuhan dalam kehidupan kami. 讓𠊎兜人在生活上，𠊎兜更能夠靠近𠊎兜个神。 Jadikan berbagai masalah ini menguatkan iman kami lebih lagi. 讓該特別時刻能夠再堅固𠊎兜个信心。 Terima kasih ya Tuhan. Demi nama Tuhan Yesus kami berdoa. 因為奉耶穌基督个名求，𠊎兜禱告。 Amin. 阿們。 謝謝主僕，有真理能弟兄已經用上帝个話來勉勵自家等人，願上帝賜福。Terima kasih kepada hamba-Nya Bapak Yuki Chandra yang sudah menyampaikan firman Tuhan buat kita semua. Kiranya Tuhan memberkati terus Pak Yuki dan juga semua pelayanannya. Amin. 接下來，弟兄姊妹們，自家等人有幾件事情愛來代禱的。Selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, kita ada beberapa pokok doa yang akan kita doakan sama-sama. Yang pertama yaitu bahwa kita berdoa untuk ibadah Jumat Agung tanggal 2 April. Dan kemudian hari Minggunya ada Paskah tanggal 4 April. Kita doakan untuk para pelayan dan hamba Tuhan yang menyampaikan firman Tuhan dan semua jemaat boleh mempersiapkan hati dengan baik untuk mengikuti ibadah ini. 弟兄姊妹們，自家等人有幾件事情愛來代禱的。第一个就係為2021年4月2日的受難節崇拜和2021年4月4號的復活節來代禱。為服事人員、講道的、神父與會眾們來禱告，使他們可以預備好心來參加這個崇拜。Mari kita buka suara berdoa。天父上帝，𠊎等人感謝你，當𠊎等紀念若个受難个時候呢，真係主啊，𠊎等得著你个力量，因為主耶穌基督你為𠊎等死在十字架上，然後第三日你也復活。主啊，𠊎等人愛為這个2號4月有這个受難節个崇拜來禱告，還有禮拜日就係復活節，𠊎等人也愛為這个活動來禱告。主啊，求你幫助𠊎等人，主僕啊、講道人啊，還有所有个弟兄姊妹，𠊎等人可以好好預備心來參加這个聚會、這个崇拜。主啊，求你幫助𠊎等人，感謝、禱告、交託，奉靠主耶穌个名。阿們。還有第二个弟兄姊妹們，自家等人愛為這个主日學的團契、主日學的老師、主日學的這个導師與主日學的學生們禱告，使他們可以依然熱心來忠心來參加這个崇拜。Yang kedua, Bapak Ibu, kita berdoa untuk komisi sekolah minggu, guru-guru sekolah minggu, pembina, dan juga anak-anak sekolah minggu, supaya mereka tetap bersemangat dan setia beribadah meskipun harus melalui YouTube begitu. Mari kita buka suara bersama-sama. 天父上帝，再次𠊎等人也交託這个主日學个團契、主日學个老師，還有主日學个導師，還有所有个這个學生們，𠊎等人為佢等人來禱告，主啊，你分佢等可以依然有熱心、忠心參加這个崇拜。雖然毋還吂能夠來到教會一齊來去上課，但係呢，透過這个線上，𠊎等人仍然也還可以來去做一个團契，來敬拜讚美你。主啊，求你幫助所有个學生們，還有這个老師等等。感謝你，主耶穌，垂聽𠊎等人个禱告，奉靠若个聖名，耶穌基督。阿們。Yang terakhir, yang ketiga, kita berdoa untuk semua jemaat Gereja Kristen Jakarta, supaya kita boleh tetap bersemangat, setia beribadah kepada Tuhan, khususnya ketika kita menghadapi begitu banyak pergumulan di tengah-tengah pandemik yang belum berakhir. 最後个第三點呢，自家等人為雅加達基督徒會堂所有个會友，眾弟兄姊妹們為佢等人禱告，使他們可以仍然熱心與忠心參加崇拜。也求上帝在他們所面對一切个掙扎呢，上帝仍然與他們同在。Bapak Ibu, kita buka suara bersama-sama. Bapa di surga, kami berdoa untuk seluruh anggota jemaat Gereja Kristen Jakarta. Mari Tuhan, Engkau tolong supaya kami semua di tengah pandemik yang belum berakhir ini, kami boleh tetap setia beribadah kepada-Mu, ya Tuhan. Dan khususnya Tuhan, kami doakan, Tuhan tolong mereka yang mengalami masalah, baik itu keluarga, pekerjaan, usaha pekerjaan, bahkan kesehatan. Tuhan, biarlah kasih belas kasihan-Mu senantiasa menyertai mereka. Terima kasih ya Tuhan, kami menyerahkan setiap kami ke dalam tangan kasih-Mu. Terpujilah Engkau, demi nama Yesus Kristus kami berdoa dan memohon. Amin. Bapak Ibu sekalian, ada beberapa warta sinode yang boleh kita perhatikan. Yang pertama yaitu bahwa ada kelas bimbingan pranikah Sinode GKJ periode yang ke-19 yang akan diadakan pada hari Selasa tanggal 30 Maret 2021 pukul 19 dengan tema Memahami Perbedaan Pria dan Wanita dengan pembicara Guru Injil Erni Tilaar. Pertemuan kelas BPN akan dilangsungkan secara virtual melalui Zoom meeting. 雅加達基督徒會堂區會2021年第19屆婚前輔導班，定於2021年3月30日星期二晚上7時開始上課，主題：了解男女之間的差異。講師就係盧梅華傳道。婚前輔導班將透過Zoom音視頻會議進行。Yang kedua yaitu mengenai kelas SMK, Saya Murid Kristus. Kelas SMK 2 akan diadakan pada hari Kamis 1 April 2021 pukul 19 dengan tema Bagaimana Bersaat Teduh. Kiranya seluruh peserta kelas SMK 2 ini dapat mempersiapkan diri dan tepat waktu. 還有第二个就係關於2021年4月1日星期四晚期第二季我是基督門徒信徒培訓班的主題，如何領受？請參加第二期信徒培訓班的學員做好準備，並準時參加。Demikianlah warta Sinode GKJ hari ini. Terima kasih kepada Bapak Ibu sekalian yang sudah memperhatikan. Tuhan Yesus memberkati. 這是今天雅加達基督徒會堂聚會的信息。謝謝弟兄姊妹們的關注，願主耶穌賜福大家。阿們。弟兄姊妹們，自家等人帶著感恩个心，愛奉獻分上帝个教會。Bapak Ibu sekalian, kita dengan hati bersyukur, kita akan memberikan persembahan kepada gereja Tuhan. Sambil memberikan persembahan, kita akan menaikkan pujian Dengan Imanku, dan persembahan kita boleh diberikan melalui transfer kepada rekening gereja masing-masing. 弟兄姊妹們，自家等人可以轉款自家等人个奉獻到各堂會个戶口，一片小奉獻自家等人唱詩，以我的信心，Dengan Imanku。 Dengan imanku, kuhadapi semua. Dengan imanku, semua berlalu. Gunung-gunung kesusahan, gunung-gunung pencobaan, dengan imanku semua berlalu. 以我的禱告，我能面對一切。以我的禱告，克服一切。我們得力的泉源是在乎懇切的禱告，以我的禱告，克服一切。過門自家等人再唱，用印尼文來唱。Kita nyanyikan dalam bahasa Indonesia. Dengan bersyukur, kuhadapi semua. Dengan bersyukur, semua berlalu. Iman, doa, dan bersyukur sama besar kuasanya. Dengan bersyukur, semua berlalu. 信心、禱告與感恩，都有同樣的能力。以我的感恩，克服一切。以我的禱告，克服一切。以我的感恩，克服一切。 弟兄姊妹們，自家等人愛為奉獻來禱告。Bapak Ibu sekalian, kita akan berdoa untuk persembahan pada pagi hari ini. 天父上帝，𠊎等人滿心感謝你，因為𠊎等人知道你係保護、看顧、帶領𠊎等人个主。主啊，若離開你，𠊎等並毋能夠做麼个東西。主啊，今晡日𠊎等人帶著一點點个金錢奉獻分你。主啊，求你接納，潔淨淨可以用在若个聖工上。感謝你，天父上帝，這樣禱告，奉靠耶穌基督个聖名。阿們。弟兄姊妹們，自家等人仍然起立，自家等人愛唱三一頌來結束今晡日朝晨个聚會。後由馬波比牧師為自家等人祝禱，然後自家等人最後唱阿們頌。Bapak Ibu sekalian, kita segera mengakhiri ibadah kita pada pagi hari ini. Kita tetap berdiri dan kita nyanyikan lagu doksologi, kemudian Pendeta Bobby akan memberikan doa berkat dan terakhir kita nyanyikan lagu Amin, Amin. 聖靈，三位一體，同榮同尊。萬有之源，萬福之本。阿們。 Bapak Ibu, mari terima berkat Tuhan. Tuhan mengasihi engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberikan kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberikan damai sejahtera di dalam persekutuan dengan Allah Roh Kudus yang terus memimpin kehidupan kita mulai hari ini sampai Tuhan Yesus datang kedua kali. Amin. Amin. Silakan duduk, ibadah selesai, saat teduh, Tuhan memberkati kita.